Rakwata. Ya, inilah kita ceritakan adanya di negara Tawang Gantung. Adanya Prabu Kalamurka di hadapan kedua patinya, yaitu Pati Lodra Sakti, yang kedua Patih Lodra Geni. Dipanggilnya kedua-duanya karena ada yang mau disampaikan sama Prabu Kalamurka tentang keinginan Prabu Kalamurka berbicaranya Prabu Kalamurka. Syukur bagja kumayangan pati, terima kasih. Sengaja aku panggil diri sampean ini ke hadapan aku pati, karena ada yang mau disampaikan sama diri aku. Aku ingin curhat, mau ngomong ada. Karena aku sedang tergila-gila sama seorang perempuan. Selama ini aku tahan-tahan, semakin lama cinta, semakin lama sayang. Tapi sebelum aku perintahkan sampean, aku mau tanya bagaimana ini keadaan di negara Tawang Gantung. Coba terus terang pati. Bangsat. Sengaja aku panggil diri sampean, ada yang mau disampaikan sama aku. Pati. Siapa yang ngebilang Papais? Tapi sebelum aku mau ngasih masalah diri aku mau tanya bagaimana ini keadaan di negara Tawang Gantungan. Hai? Barangkali dari rakyat atau dari pati masalah gaji kurang, tinggal ngomong sama pimpinan pati. Yang penting mah jangan ngomong di belakang kalau masalah kekurangan gaji mah. Aku yang somal. Somal itu malu. Coba ngomong pati, ngomong. Ya menurut apa yang Kanjeng Gusti lihat, masalah keadaan diri saya telah cukup ini menjadi patih di Tawang Gantungan. Masalah kekurang saya tidak merasa Gusti. Saya cukup sandang kalawan pangan. Saya terima kasih sudah dipercaya ini menjadi patih di negara Tawang Gantung. Syukur. Patih Lodra Geni. Ya, nggak bedanya Gusti apa yang dikatakan sama Kakang Lodra Sakti. Ya saya mah begini aja udah sehat. Ikut we. Ya begitu juga saya semenjak ini menjadi pati di sini. Kekurangan mah udah nggak ada Gusti. Ih, nggak ada yang kurang. Malah saya mah niat hari ini bini mau nambah Gusti. Emang punya bini? Bini saya udah 5 Kang. Wah, banyak-banyak. Ih, saking berkahnya kerja di sini. Punya bini 5, 1 aja diomelin mulu. Ih, masalah diomelin wajar Kang. Itu mah bumbunya rumah tangga. Bumbunya rumah tangga, tandanya bini ngomel sama kita, itu tandanya sayang. Diomelinnya Udah mah nggak resiko. Alhamdulillah, Gusti, masalah sandang kalawan pangan ini di negara Tawang Gantungan dari rakyatnya juga sudah cukup. Keadaan negara ini aman, Gusti. Terima kasih dari saya. Cuman saya mah usul itu aja, Gusti. Atau tahun ini mah gaji naik atau dikit. Wah. Baik ya. Ih, masalah gaji mah jangan diomongin. Ya boleh aja usul mah, itu mah terserah mau dipakai syukur, enggak ya udah, Kang. Apa malum zaman sekarang ya apa-apa ge murah, nggak ada, apa-apa ge mahal. Kau mau inget Lebaran tahun kemarin mah ya saya mah, Kang, orang-orang beli ini, saya mah tukang beli bandeng ya palanya doang atuh. Kalau orang makan banyak, nggak dapat di atas. Jangan diomongin di sini, Pati. Kedua, ada yang mau disampaikan sama aku. Sebenarnya aku memanggil diri sampean, Pati. Aku ini sedang tergila-gila sama orang perempuan, Pati, kebayang-bayang, keimpi-impi si Denok, si Montok, si cantik bulitik. Sampai-sampai aku tidur tiap malam kebayang, kemimpi-mimpi, Pati. Ya, saking aku tergila-gila, aku lihat di kolong balai ada mata dua. Aku longok, aku deketin, aku kira Dewi Lelasari, ternyata anjing lagi nelor. Ois. Yang nelor mah bukan anjing, ada gaya yang nelor mah kucing. Ih, bukan kucing, bukan anjing, yang nelor mah kebo. Sengaja diri sampean dipanggil sama aku datang ke Tegal Growong lamar Nyai Dewi Lelasari, kagak bisa dilamar, bawa cara paksa Patih Lodang Geni. Ya. Ustaz, nggak disangka pimpinan kita lagi kegila-gila perempuan ini. Lagi kasmirin ya. Lagi kasmaran. Iya kayak gitu. Pantes tiap malam di hari ini diawasin sama saya, pimpinan nggak ada di rumah ngayap mulu. Ngayap mulu ya. Tahunya. Ya. Apa? Tahu-taunya punya demenan. Pantes sekarang mah emang keciri kalau orang lagi demen perempuan mah. Emang gimana? Orang mah kalau udah demen perempuan mah jalan malam, jalan hujan lewat kuburan gitu tetap berani. Pantes diperhatiin hari ini biasanya tak pakai minyak wangi. Oh. Bukan dangdut ini mah. Aduh, aduh. Ternyata Gusti ada maunya. Boleh, boleh saya dukung Kanjeng Gusti, Kanjeng Gusti saya dukung saya. Jadi selama ini Kanjeng Gusti mau sama Putri Dewi Lelasari, anak dari Togog Beja Mantri dari Tegal Growong. Iya, betul Pati. Datang ke sono lamar nggak dikasih lamar, rebut. Kalau berhasil diri sampean, patuh sampean nomor berapa? Cok. Sampai ke patu-patu ditanyain. Ninggal ngomong, ninggal belilang, masalah gaji ditambah sama aku. Yang penting diri sampean berhasil ngebawa si Nyai, si Montok Bulitok, si cantik Bulitik. Aduh, emang kalau orang lagi demen perempuan mah udah nggak kerasa ngomong apa gitu. Perasaannya bener ya. Perasaan mah. Diam, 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 diam. Gimana, Pati? Ya, selama saya tugas di Tegalgro, saya akan datang ke hadapan Togok Beca Mantri ngelamar Dewi Lelasari. Berangkat sekarang juga, jangan nunggu besok-besok, Pati. Besok mah kita udah pindah ke Sumatera. Hah. Kalau memang itu kemauan Kanjeng Gusti, saya akan berangkat sekarang juga menyiapkan pasukan. Didoa sama aku, hati-hati di jalan, Pak. Tolong. Oh. Aduh, Misar. Aduh, hari ini aku dapat job, Misar. Aduh, jangan grogi kong ah. Ya kita nyantai we, nyantai. Misar udah ngopi belum? Syukur atuh, syukur, syukur, syukur. Beres baik. Ntar pulang kita mau beli balonan di sana. Aja. Waduh, alhamdulillah hari ini aku dapat job ini. Bagi komisinya aja, Mas. Ah, komisi mah gampang, Kang Hendi. Yang penting mah aku berhasil. Ya didoain biar berhasil. Hei, bajabalan, bajabalan, kenting mungil, setan-setan negara, awak atuh DJ. Kabul, kabul, kabul. Ada yang nyaring banget ini rupanya, yang berisik man. Biasanya yang nyaring pengen gede itu gajinya. Biasanya asal yang nyaring ya ntar aja udah dikasih, nagih. Nambah. Ayo semuanya siap-siap. Siapkan keris, panah, pusaka, golok, senjata. Siapa yang nyuruh bawa pacul? Perasaan bawa pacul menandur kali sini sih, Pak. Pacul mah belasono. Di sini mah cangkul. Lah di sini mah cangkul nih, Di. Aduh. Ayo, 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 ayo. Jangan sampai ada yang ketinggalan persiapan nih. Ya diri masih cari ngaji. Masih eling berang peti. Masih eling berang peti. Selina kena di api. Bola kajang jonate. Lain-lain daun awi. Ranca bareng duit tawaran. Lain-lain. Lain-lain bagja diri. Bagja dengan dibageran. Bagja dengan dibageran.